Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej los nrog kuv saib ib tsob tshuaj ntsuab los yog tsob tshuaj nyeg na. Tsob no yog tsob tshuaj zoo rhaub haus, muaj pob zeb nyob rau hauv lub tsib los yog lub raum los yog nyob rau hauv lub zais zis na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj nyeg, cov nploos me me li no na. Tej zaum nej ib txhia kuj cog tau lawm, ib txhia kuj cog tsis tau laib, tab sis thov zam txim nawb ib tsoom phooj ywg. Qhov no yog peb yog ib co Hmoob, cov npaj txawm peem pais kho tom hoo maum los yeej muaj, cov ho tsis txawm peem ho tsis muaj nyiaj pais kho es yuav nrhiav tshuaj ntsuab tshuaj Hmoob ces yeej kawg swb cov no na. Tsob no yog ib tsob tshuaj zoo heev li. Yog lub tsib yog muaj pob zeb los yog lub raum muaj pob zeb ces rhaub haus ces zoo heev li na. Kuv kho kiag los yog zoo lawm, kuv niam ces yog muaj pob zeb nyob rau hauv lub tsib, ces kuv pais yuav lub hauv paus tshuaj no coj los rhaub, pais yuav tsob tshuaj no coj los rhaub rau kuv niam haus ces zoo lawm, kuv thiaj tau pais yuav lub hauv paus tshuaj coj los cog ces tam sim no tsob tshuaj no kuj ciaj tau loj li no lawm. Niaj hnub no cov kwv tij phooj ywg sawv daws kuj tuaj nrog kuv thov coj mus rhaub haus rau lawv cov muaj neeg mob los kuv yeej da rau lawv coj mus rhaub haus los yeej zoo tas zog li. Thiaj tau muab coj los qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv saib. Yog leej twg ho muaj mob li kuv hais no, txhob ua siab deb, nug kuv tau na, kuv mam li pab rau nej los yeej tau. Tsob no yog ib tsob tshuaj nyeg na, coj los cog rau ntawm yus vaj yus tsev xwb. Nrhe tej qhov av kom zoo zoo coj los cog ces tsob tshuaj no yuav tsum hlav ciaj tau tsob mos nyoos li no, cov nplooj me me zoo li no na. Zoo heev na ib tsoom phooj ywg na, tsob tshuaj no yog hais tias ntshe nyias ho muaj nyias nqaij nyias tawv xwb. Kuv tej neeg txheeb neeg ze, yog tej kwv tij phooj ywg sawv daws, leej twg ho muaj mob li no, lawv tuaj ham txog kuv, kuv da rau lawv coj mus rhaub haus los yeej zoo tag li lawm. Kuv thiaj tau muab qhia rau nej sawv daws kom ib tsoom phooj ywg leej twg ho muaj txiab muaj nkeeg li no los nej txhob ua siab deb, nej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li da ib pob rau nej coj mus ua tshuaj tshav ntuj nej sim yog ntxim lawm. Qhov ntawd peb mam li tham tus nqi, ho yog tsis ntxim los yeej tsis ua cas na ib tsoom phooj ywg. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo heev li, kuv thiaj tau muab los qhia rau nej sawv daws kom nej leej twg ho muaj mob muaj nkeeg los peb ho sib noog sib qhia kom paub thiaj cawm tau sawv daws kom muaj lub dag lub zog nyob ntsej muag liab tshiab xwb na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg yog xav tau los sau ntawv tuaj comment tuaj rau kuv, kuv mam li qhia lub hauv paus tshuaj rau nej, yeej tau nej ib tsoom phooj ywg na.